Dus bo tin ku wak e desaroyo, anto bo tin ku tin hende ku bo tin ku yama pa bo mira. Pasobra dado momento e desaroyonan aki ta wak, ta bisa mi bisa si bo ke òf bo no ke, e ta sosodé pasobra tin nan mundu ta bai outo elektróniko, tur e desaroyonan aki, te nan nos ta bai. Anto nos no mester tin miedu. Minister, bon bini. Danki. Minister di Ekonomia enkargá ku Desaroyo Ekonómiko, señor Ruisando Sencha. I tambe nuntu ku nos, nos tin señor Chong. Señor Chong ku awe ta bini komo un eksperto den e área di preparashon pa nos por bira un pais muchu mas, ku ta karga muchu mas tantu e energia renobá. Pero un djis nos ta ban riba e tema. Minister, un pregunta ku a drenta, anto hopi breve minister, so no ta e ta desvia un tiki for di e tema, pero un pregunta ku a drenta ta entre otro kiko minister a hasi ku minister a baha asina i bira manera yònkuman. Ta kiko nan ke men ke sei? Mi sa bo sa, pero kalke dia si alguien ku tin ku manda pa mi, enton nos ta hiba un kombersashon ku nan, ku nos por splika nan en detaye. So e ta tuma hopi tempu. Nos a promete tur hende ku ora nan entrega nan preguntanan, hende ta bay sa ta ken a manda. E primera, pero nos tin wak ku nos ta handle. Nos tin wak, nos tin wak. Bon. Minister, nos a papia awe di energia renobá. Anto e Mi ta hopi interesa pa sa kiko ta minister su vision rondom esei, pasobra mi ta supone ku e no ta kai nesesariamente bou di ministerio di asun desaroyonan ekonómiko so, pero ku tur ministerio tin ku karga esei. Pero tòg komo minister enkargá ku desaroyo ekonómiko, ki ta bo vision rondom di energia Bon, laat nos kuminsá bisa ku e parti aki energétiko ta kai bou di Ministerio di Ekonomia. Dus ta mi ta esun ku ta karg'é kompleto. Anto ta mi ta trèk tambe. Den aki rato ora nos bai den por ta mi ta bo ta referí na un par di ròl ku otro stakeholders nan tin tambe. Pero Ministerio di Ekonómiko, mi ministerio, ami komo minister ta karga esaki kompletamente. Entonces e vishon ta pa nos yega na un un pais kaminda nos ta mucho mas resiliente den nos produkshon di energia i bai mucho mas na energia alternativo, energia berde. Por ehempel, bientu, Bientu, hasi mas awa. tantu uso di e parti bientu. Un bek nos ta papia di produkshon tambe di hidrógeno. Nos ta bai, Ramon ta mas Experto den esaki ta bay splica henter e proceso pasobra tin un par tecnico cu e por splica hopi simpel pa nos hendenan por comprende pero basicamente ta awor aki pa hopi aña nos a keda pega cu 30% so di uso di biento anto nos tabata leading den henter nos region nos a cuminsa fe aña 80 despues un, un, un manera inexplicable nos a stanca. Caminda ora asina que si nos a keda riba e trend cu nos a cuminsa, nos mester ta mucho mas leu y usando biento y, y tabata un leading y por a bende esaki tambe como un pais cu por a bira hasta Año 100%. 80, Nos a Molina cuminsa, na itei? correcto, nos Oh, a wow. cuminsa cu Hopi tempo a pasa. ponemento di Molina y bo a mira e ora y nos a bay atras, pasobra nos no a sigui den e desaroyo ey, awor aki nos lo por tin un otro rol. Hopi hende ta papia di traha parkenan grandi di panel solar etcetera. Anto bo tin ku wak esaki tambe ku kon bo por bai us'é pasobra nos no tin hopi tereno bashis. Nos tin hopi dak, edifisio di gobièrnu ku nos por a hasi esakinan. Anto bo tin ku wak na ki na unda e ta kuminí mas tantu. Pero bientu bo tin bintikuater shete, bo tin dos periodo di aña ku bo bientu ta ba, pero investigashonnan ku nos a hasi ultimamente ta mustra ku nos tin un un bon kalidat di bientu na Kòrsou ku nos por bai produsí. Netamente ta p'esei mes e e henter e desaroyo ku ta bai bin awor aki di e e floating windmill park ku ta molinanan di bientu flotante riba laman ku Ramon ta bai bek in depth. Dus e e e vishon ta pa nos yega na produsí mas tantu energia alternativo, pasobra esei ta kaminda tambe mundu ta bayendo. Anto nos ta den bon posishon ku nos por hasi esaki, e vishon, tur hende mester tin e mesun vishon, anto traha pa nos ban yega berdadero i no pone traba, pasobra den e konaki tin hopi otro interesnan ku ta pone ku hopi bia bo no ta yega kaminda bo ke yega komo minister, pero nos ta bai e challenge ei i nos ta gusta reto i nos ta ban e retonan aki pa nos por kanda yega i nan kaminda e e e idea na final ta ku preis di awa i koriente tin ku baha pa e komunidat. Minister a papia di e parke di Molina. Anto señor Ramon ta esun ku ta enkargá ku henter e proyekto komo voorzitter di un stuurgroep. Mi sa kon kon henter kos hinka den otro, Ramon. Splika nos un ratu. Bon, kuminsamentu tin un stuurgroep ku ta konsistí di kuater minister. Un grupo ku ta konsistí di kuater minister ku ta traha riba un proyekto. Anto bou di e stuurgroep tin un werkgroep. Ok. Minister di Ekonomia ta esun ku ta apuntá e voorzitter. Ok. Anto ami ta e voorzitter namens MEO. Pero den dje tin kuater ministerio, MEO, Algemene Zaken, VVRP ku GMN. Ok. Anto tin kuater overheids-NV's ku ta Curoil, RDK, Colectra ku CPA. Ma komprendé. Tur siman nos ta reuni, tin bia dos bia pa siman mes. Anto banda di esei boshi reunion virtual ku Hulanda, ku TNO, ku Fugro, etcetera, Kiko e etcetera. proyekto ta, Ramon? Bon, el a kuminsá terecht, manera minister a bis'é, Fei binti bintiun a hasi un estudio di bientu. Anto minister a korekto di bisa ku nos tin un posishon úniko na mundu. E kantidat di bientu, su velosidat, su konsistensia ta di mesun índole ku e bientu ku nos ta nos tin na por ehèmpel Patagonia na Chile, na un Scotland. Anto esei ta hasi Kòrsou ku e ta bira weri hopi interesante pa por kompetí ku produkshon di otro carriersnan, energy carriers, energiedragersnan, ku por ehèmpel bo por hiba Europa, Hulanda. Kèn bo tin un momento si bo produsí por ehèmpel akinan hidrógeno, e prijs ku bo ta bai dunele pa e drenta Europa mester ta igual ku esunnan ku ta na Noordzeekanaal, pasobra bo ta mas leu. Pero debí di e tantísimo bientu ku nos tin, nos tin un oportunidat. Un di dos kos ta inovashon. Promé ku bo sigui, Ke men pa mi komprondé bo bon. Loke e proyekto ta enserá ta ku bo ta bai traha produsí hidrógeno? Esei mi tin ku komprondé bo? E ta bon pregunta. E ta un kadena. Oke. Bo ta kuminsá produsí koriente. Oke. Alternativo bèrdè, ku es energia renovabel. Ku e koriente bo ta produsí hidrógeno. Oke. Ku e hidrógeno bo produsí metanol, amonia i Sustainable Aviation Fuel, SAF. Ok. Ke men pa mi como de tur reconecta productonan ku mundo tin mester. Nan ta, Hulanda ta hongerig i dorstig riba dje, no solamente pa su uso pa mantencion di su propio desaroyo, pero tambe p'e fungi como un hub pa su achterland, manera semper el a hasi. Bo a comprende. Anto e ora bo ta bisa bo punto number dos, kiko ta? Ta inovacion. Minister corectamente ta bisa fi aña ochenta. E molinanan ku nos tin awor aki na Tera Kòrá bai rònt de klip sigui ekspandé ku Tera Kòrá ta molinanan ku un kompania Vesta ta produsí e turbinanan. Nan ta ongeveer di 3.3 megawatt. Nan ta riba tera, nos ta yama onshore, monopile bottom fixed. Nan ta hinká den tera. Awor aki China a traha esun promé ku ta mesun sentido pero riba laman pero Bottom fix tambe riba riba offshore di dieseis megawatt Ke meni, ku ta e ta, e operá. ta riba laman, pero ke tu bai konektá ku tera. Boi Eksaktamente. laman. Ok. Ankrá den e fondo di Fondo di laman. laman. Ok. Awor ki e lokual ku nos ta hasiendo na Kòrsou ta algu ku nan no a hasi niun kaminda ainda. Ok. Nos ke bin ku molinanan di diesinku megawatt, 150 meter haltu, masternan di ocho meter, flotante, Debí di nos No awanan ankrá. profundo no ankrá. Wow. Anto si esaki resultá, Kòrsou ta bira un showcase pa mundu. Ok. Anto e motibu ku nos ta hasiel ta pasobra nos ta hasiel en konekshon ku Hulanda. Por sierto, asta ayera ta informá minister konstantemente e diskushonnan ta hopi fuerte pasobra tin ku hasi desishonnan stratégiko unda bo ta bai. Òf bo ta sigui por ehèmpel ku tres kompania hulandes òf bo ta bai ku solamente un kompania. Kon bo a bai sigui? Ki ròl e gobièrnu hulandes ta bai tuma den dje? E ke solamente waterstof? E ke solamente esaki òf nò? Òf e ke pa Kòrsou fungi komo un showcase pa nan por drenta e merkado for di Sur Amerika te Norte Amerika? Dus kiko e proyekto den su totalidat ta kontené pa Hulanda? Laga mi bin bèk serka bo. Mi ke tòg papia ku minister riba algu. Minister, ora bo ta wak tur e desaroyonan aki, anto hopi bia Na trabou un kolega di nos sigui bisa e kos se yama containerbegrip. I mi hendenan ta bini ku terminologia, palabranan grandi, anto ora bo wak e kontenido di dje ke ke ta bai tòg e ta keda un tiki bashí. Manera hopi bia nos ta tende nos ke bira hub ekonómiko riba aeroliñanan, tipo di kosnan asina. Kiko ta pone ku e proyekto aki si lo bai logra di ta, laga nos bisa, e kos ku ta pone Kòrsou den mapa versus di e otro kosnan ku no a logra? Ah, mi, mi tin un formula ku mi ta kontestá e pregunta aki kada bes. Esaki no ta politikonan ta bepaal. e direkshon ku nos ta bai aki. Esaki ta naturalesa ta bepale. Ke asi nos naturalesa, climate change, tur e konan aki ta bisa ku ta kita fe fuel pa bo bai kasi fosil pa bo bai energia berde. Ke asi e e e e dimenshon e e drive ei tur hende ta bayendo den dje. Dus no ta algu ku ku ta politikonan ke hasi pa pa steun politiko manera tur e begripnan ei kosnan palabranan nèchi zona interesante no. Esaki ta Pero dikon sosodiendo. Kòrsou i no Israel i no Hulanda Pasobra i no un otro kaminda? pasobra Kòrsou tin un bientu ku nos a kaba di bisa hoy, el el a wòrdu komprobá. Kòrsou tin un polítika stabil pasobra den otro islanan esei ora bo bai hinka miyones den esaki bo no tin garantia kiko por sosodé foral den nos a Pasobra nan ta mira kiko ta nashonalisá e pasa. kosnan. Juist M'a komprendé. Anto Kòrsou ta den koninkrijk. M'a komprendé. Anto e posishon ei ante Hulanda ku ta den koninkrijk ante mundu, Hulanda tin un un bon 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 bista, bon reputashon di ta serio den hasimentu di negoshi. Anto e ta parti. Dus no ta por nada a aña pasá a bai e biahe ku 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 prinsesa Máxima na na California na tur e estadonan ei. Dus tur esaki tabata parti di dje. Awor aki nos a kuminsá dal e stapnan konkreto. Kiko ta konkreto? Nos a hasi onderzoek ku e barku Frugo ku ta na Kòrsou pa nos wak den nos fondonan di laman kon e ta i ku nos por ankra e kabelnan ei. Dus pa pa e pueblo por komprondé lokual ku a wòrdu spliká ta algu ku ta bai sosodé. Solamente ora e sosodé e impakto, e benefisio ku nos i i e voorzitter ku ta Ramon tin ku bai wak henter e governance ku tin ku bai traha pa e parti legalnan aki bai tuma lugá, eseinan ta bai determiná tambe pasobra ami tur kos mi ta bisa mi ke pa nos tin benefisio den henter e negoshi aki i no benefisio di duna konseshon, pèrmit so kla. Nos tin ku gana tambe for di henter e lokual ku nos ta produsí. Dus eseinan ta bai hasi. Anto pa mi ta lia lia riba esaki mi ta bisa tende esaki e ta un mega proyekto. No ta algu ku ta tuma lugá kada be. Anto e e chèns ku nos tin aki, nos tin ku probetá di dje. Pasobra ta un chèns magnífiko, ta un chèns grandi, anto nos ta den Sea minister posishon. t'ei òf ta un otro hende ta bira No, ta minister p'esei. òf ken ku ta, e tin ku sigui. Sí, pasobra esaki ta un vishon mas grandi, esaki ta un long term. Anto esaki ta diversifiká bo ekonomia tambe, di kita fe riba turismo i krea lokual ku nos Turismo ke so, ok. a invershon, divisa ku ta drenta bo pais. Dus e ta algu gigantesko ku nos no tin ku bagatalisa òf nos no tin kere. Pasobra mi ta komprendé hopi promesa falso a wòrdu hasi den pasado, pero esaki nos ta kanando un kaminda, anto e no ta fásil. No. E tin su kosnan den dje. Bo bo tende kuantu reunion etcetera, kuantu challenge tin biaha ku nan ta bira hopi pa bo ku nan ta keda kambia. Pero bo tin ku buska asta ki ratu ekspertonan pa bin yuda bo tambe forma esaki. Pasobra ami si ta kere ku riba e nivelnan aki bo tin ku buska ekspertonan ku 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 a yega di handle den kosnan di magnitut grandi aki bin yuda nos. E tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario? Mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan? Mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Un competencia sano tin entre nos caminda nos tur ta tratando lo maximo pa logra tur cos bon pa e pueblo aki. Ramon, un pregunta, paso loke ami a eksperenshá hopi bia ora tin proyektonan grandi asina aki ku ta bai bini, nos ta buska kos chikitu pa kibr'é. Na mi duna un ehèmpel, imaginá bo ku e molina ei òf e molinanan ei ta bai bini, anto despues nan ta bisa, no, e ta e ta pone ku paranan ta bin Kòrsou mas. So, e para ta pasa, e ta mata e para. Bo sa semper ta bini un kos chikitu ku ta pone ku henter un kos grandi tin ku para pasobra e politikonan por lo general loke bo por haña bo ta ta reakshoná riba loke algun hende den e komunidat ta papia riba dje. Kon bo ta atendé kuné awor aki ku por hasi e diferensha pa nos por garantisá ku esaki ta bai logra? Wak, promé, laat mi kuminsá bisa no ta ami. Nos ta un werkgroep, nos ta reuní, nos ta debatí den dje. Pero e lokual bo a trese dilanti no ta un fiksi, e ta algu bèrdat real. Anto hopi di nan ta hasié ku koló di e masta, koló di e wikenan, etsetera. Pero kiko nos a hasi? Ta bisei ora nos bai Hulanda, no ta reunion so nos ta bai, nos ta bishitá tur e kompanianan ku ta envolví, tur e instansianan ku ta envolví. Lokual mester bisa ora aki ta algu esensial. Kòrda ku Hulanda ta eksperto den awa, eksperto den tera, eksperto den bientu. Dus nan tin un leading rol rònt mundu. Ora barku pega den Ormuz su kanal enanan, ta Boskalis. Ora whatever dam na New Orleans kibra, ta Herema, Boskalis. Of un brug tambe, si. Nan ta top. Mi ta bin bek riba esei, esei significa ku un di e trayektonan pasobra ta hopi estudio tin ku wòrdu hasi lokal, pero hopi estudio tambe pafó. Esaki ta un di nan. Ani, por ehèmpel, duna un ehèmpel, Teno no ta sa esaki, pero debí ku nos a traha ku Economische Zaken i RVO, nos a hasi un bishita na Commissie Mer. Commissie Mer ta bisa bo tende, mi tin un pre-toets ku nos tin ku hasi, ki ta e prosedura ku nos tin bai kana. Ora nos kaba hasi esei, un otro kompania eksperto ta hasi bo milieueffectrapportage, anto ora e ta kla, nos ta toetsen tambe pa bo. Den esei tin un stakeholders meeting. Tur hende, tur e amigunan di naturalesa, tur por bini. Tur ta bini, Anto tur ta nan ta papia, tende tur ta tur. trese nan punto, pero ku e intenshon, ku e propósito pa pone e kos logra. E kos ki yama un wega di interes. Tur tin nan interes. Anto bo tin tene tur stakeholders, tur nan interesnan, balansia el'e, tene kuenta ku nan pa e proyekto por wòrdu realisá. Mi kier añadi un kos chikitu na lokual Minister bisa riba bo pregunta ora ei, dikon Kòrsou? Sí. Hopi di nos no ta para ketu. Esaki ta bira un di e promé òf ta e úniko proyektonan ku den e relashon di Hulanda nos mester di otro. Kementi no ta asina ku un Shell ta bini yega pone un refineria, bo ta kobra un konsesi bai, e ta saka su polushon, bo ta kobra bo konsesi pa aña, that's it. Hulanda mester di waterstof, Hulanda mester di metanol, Hulanda mester di un showcase pa bo bai kue otro merkado. I dikon e no ta hasi na Hulanda mes? Dikon e ta. Pasobra ni maske nan yena henter Noordzeekanaal. En ta yega, en ta sufisiente. En ta yega ni sufisiente pa nan mes. Anto kòrda bo Noordzeekanaal ta apenas sesenta meter hundu. Ma komo ne? Anto nan ta bottom fixed. Ma komo ne? Aki nan nos ta trata di offshore. Ke e mesun plataformanan di petroleo ku tin den Gulf por ehèmpel. Ta mesun kos nos papiando di dje. Nos a nos a studia profundidat di doshent te mil sinkushen meter. Sí. Kei ta un otro dimenshon esaki ta. Awor, minister, um, imagina nos pa ki tempo ta bo ta kere ku nos por tin e prome Bon, nos no produkshon? yega den dje, pero nos tin diferente fase. Prome fase nos tin e demo fase, echt Sí. di demostrashon. Esei ta bai produsí 72 megawatt. Ok. Dis pa demostrashon, Pa bo haña un, pa bo por relativ'é Kòrsou ta usa den su peak momenten 125 megawatt. Ok. Pa demo nos ta bai produsí 72 megawatt. Un so. Nos ta usa kuater molina di Ok. 15, dos di 6 megawatt. Bo a komprendé. Despues e di dos fase, promé nos ta ta teorétikamente 405 megawatt, awor ki nos no por bisa mas pasobra ta dependé di Pa ki e. tempu esaki ta? E promé ta 2026, 2027, pa 2030 nos tin e di dos. Ok. Ta depende di e grandura di e kavel. E por varia un gigawatt, como di bisa, di 1000 megawatt. Referensia, prome nos ta bisa maximo ta 5000. Awor nos ta usa un referensia ku ta kuenta di 6 gigawatt, dus 6000 megawatt. Pero e potensial di Kòrsou basá riba e zonering ku nos ta duna awor aki, nos ta papiando kuenta di diesinku, 20 mil megawatt. Anto bo ta usa 125. Juist. Pero lami, e nami yega bek seka, ta bisa mi di minister awor. Minister, ora mi tende e desaroyonan ku Ramon a kabi papia ultimo aki, esaki ta bai guia ku komo komunidat nos ta bai sinti efektonan direkto tambe? Sí, ta esei nos a nos a papia riba dje. Kaminda nos tin ku yega ku e vishon pa nos yega inana. Pero esaki tin otro challenge kuné tambe. Pasobra e ora bo no tin e e produktividat di koriente ku bo mester tin akinan. Dus bo Aqualectra no ta bai produsí esei, e tin ku bira un distribuidor. Dus bo tin ku kambia i bo tin ku kambia mindset change esakinan along the way. Anto kon Dus minister ta bai deal ku e kos ei pasobra kòrda bon, no, ami bo konosé tin ku sindikatonan sí, bo hopi tin ku tra, bo poderoso tin ku ku tur e tra, kosnan ei. bo tin ku traha un stapelplan anto esaki a pone ku awe nos ta kaminda nos ta aki pa pa tipo di desishonnan ku nos no a tuma i e desaroyo a kana bai laga nos pasobra nos a tin miedu di kana ku desaroyo. Anto ta p'esei bo ta tende mi semper ta papia asina aki. Mi ta papia di un vishon, mi ta papia di un vishon anto nos tin ku komprondé esaki. Si nos keda hasi e kos di populistanan aki no, pa nos pensa kada kuater aña so, nos ta yega un kaminda ku nos ta pega, anto nos ta pega mal pega un djabianan aki. Pasobra nos no ta sigui kani modernisá. Challenge a keda bin tur dia di nobo den mundu, anto bo tin ku kambia e mindset. Nos tin ku sigui transformá. Bo ta un isla chikitu den mundu, bo no ta call the shot. E shotnan ta wòrdu di call otro kaminda, pero ora bo tin un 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 advantage, no? Bo tin ku hasi un un bentaha, bo tin ku hasi uso di dje. Awor nos tin e bentaha aki. Nos tin ku hasi uso di dje pa nos bira e e e pilot den E ta mundu. nifiká koriente ta bai baha na Kòrsou? Esei, Konkretamente? klaro no. Ok. Esei, tin nan nos tin yeta, p'esei mi a bisa hoy bo a kòrta mi, pero nos tin ku hasi cost of living barata, ke hasi prijs di koriente, awa barata, pero e trahadónan ku nos ta reeduká nan pa nan haña otro tareanan den e e e e desaroyo Sin ku nan aki. ta sinti nan mes Sin ku bo ta menasá. menasá ku bo ta e pèrdè trabou. Ja. Bo tin ku mira tambe ke ta bai nifiká den henter e transishon energétiko aki. Dus bo tin ku wak e desaroyo anto bo tin ku tin hende ku bo tin ku yama pa bo mira pasobra dado momento e desaroyonan aki ta wak ta bisa mi a bisa si bo ke òf bo no ke e ta sosodé pasobra tin nan mundu ta bai auto elektróniko tur e desaroyonan aki tin nan nos ta bai anto nos no mester tin miedu awor mi ta komprendé sinta akinan pa mi por ta ta fásil bis'é pero ta algu si bo ke òf bo no ke ta yega mira kiko ta pasando awor aki ku digitalisashon mira ki pandemia a siña nos Dus si nos. Antes un camera asina ki ta costa bo diesinku, binti mil florin. Hoy en dia ta 3000 florin bo tin un Dus camera cuanto profesional. cuanto hende mi, Digitalisacion. mira a a a am Nokia. Sí. Mira kiko iPhone, smartphone pasobra bo ke keda Kodak ku digitalisacion di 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 potret. Dus nos tur si bo no kana ku Bo ta kai atras. desaroyo Bo ta kai bo ta atras. kai atras. Si ta konta pa pais tambe. Ja. Anto nos tin ku awor aki nos ta bolbe haña un chèns. pa den henter e trayecto di e proyecto aki cu ta un mega pa bo pa bo anto ami semper ta bisa calcula risico si risico ta calcula bo tin cu calcula bo risico dal bo stapnan anto canesi sin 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 cu bo tin cu spanta pasobra na final di dia e desaroyo ta sigui cana cu bo of sin bo mundo naturalesa mes ta pushe bay den direccion aki. Awor, nos minuutnan ta hopi kortiku, anto mi ke bai un ratu seka Ramon pa mi por bai seka minister bek. Ramon, kiko ta bai nifiká e próksimo periodo ku ta bai bini? E próksimo, mi bisa tres añanan, kiko nos ta bai wak? Kiko nos ta bai eksperenshá? Bon, hopi estudio. P'esei manera minister a bisa nos tin ku de-risk. Anto nos ta spesialisando riba e riskingnan tantu stratégiko, operashonal i i pa lokual nos bisa compliance. Nos tin ku, pa mi bisa e boka yen un ratu, nos ta hasiendo estudio riba systeemstudie, nos ta hasiendo commerciële studie, nos ta bai hasi un technische studie ku nan ta bin yuda nos manera minister a bisa. Nos no ta eksperto profundo riba e materia ku ta inovatief. Nos no ta bai ni bai mei solamente lokual minister a bisa, nos ta bira e voortrekker. Kei ta nos ta e ehèmpel na mundu. Nos ta Den kolaborashon ku Hulanda. Den un aliansa ku Hulanda, pero nos tin ku wak interes di Kòrsou. Anto si yega sierto momento mes ku kos no sali manera ta, manera Kòrsou a tuma e posishon awoki, overigens ami ke bisa komo ambtenaar mi kompliment p'e gobièrnu aki tuma e posishon, nos lo ta warda te ora finansiamentu binchi afó, nos a regla finansiamentu lokal, anto ta lokal a finansiá por ehèmpel e survey ku ta tumando lugá ku a kaba riba nos tera. Si gobièrnu tuma e posishon ku nos ta bai, Kòrsou por bai su so. Pero lo ta mihó Kòrsou bai huntu ku un eksperto, anto tin muchu e horizonte ta bira muchu mas amplio pa Kòrsou. Ok. Ok. Minister? Dus, pa konkluí, nos por spera ku den e próksimo añanan ta bai tin desaroyo positivo riba e área di energia renobá. Mi ta suponé ku no ta keda kinan so, ku tin mas otro trayekto tambe ku ta bai kana i ku pronto nos por bisa komo komunidat nos ta ban sinti efektonan positivo direkto tambe den nos saku, por ehèmpel ku bahamentu di koriente. Klaro, wak, na final di dia hopi bia komunidat ta what is in for me? Dus si mi ta sintié, si mi no ta sintié, mi no ta paga tinu mes ki loke ta sosodé. Esei tambe ta yega, pasobra na final di dia einan bo ke yega. Korekto. Bo ke yega einanan pa pa e pueblo tin mas sèn den su saku, pasobra mehor e por kumpra i gasta den otro kosnan. Korekto. Anto e ora bo tin otro spin-off ekonómiko den bo pais tambe. Dus e e e e e e ekonomia ta bai den mas den movishon. Oké. Wak, ta bai tin mas proyekto, ta bai tin mas desaroyo ekonómiko, nos ta bai ta traha riba mas otro tipo di desaroyo, blue bio economy tambe ta un otro trayekto ku nos ta bai kana. Dus nos tin hopi mas ku nos ta bai hasi ku servisionan tambe ku nos ke eksportá. Dus nos ta bai diversifiká e ekonomia aki di tal forma ku bo ta krea un ekonomia resiliente, robusto, si algu sosodé e por wanta un sla, e por wanta un shòk. Dus einanan nos ta bai kana yega. Danki minister. Danki Ramon pa duna nos e informashon nesesario. Mi ta sigur ku hopi lia nos ta bini bek sinta na e mes aki pa nos por papia riba kiko mas di desaroyonan ku a sigui surgi riba e mesun trayekto aki. Un bia mas danki na bosan presensia. Danki pa e oportunidad. Danki pa e oportunidad. Yes. Thank you. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario? Mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan? Mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Un kompetensia sano tin entre nos kaminda nos tur ta tratando lo máksimo pa logra tur kos bon pa e pueblo aki.